Abana abwo mwatigara ba ba vita, mogwancha Isaaku bwango, monyoigwanywe, morame, moite. Buna bono naroche esukuru gete omwana onde okoegwa epunishment ng'a nachiete sobo, agaita ng'ina. Amatuko tobwate namabe, omwana bagokoboka agokong'onta egesieri na omochie emoro atiereti, agokoboria echae gwasimegete inche gwasimegete. Inche ogotebia ntore, korwa ero ngokana ore ng'a chaye tingotora, gwakwana ng'a yaya naka ti togotora rinde. Inche ngogotebia, binto to bono toigochi koria aye bweka abanto batengerete. Nonya ne chibesa echi kwaegwa vita, mbamanyeti igo orenge chire ebasa ime. Otagete oraba moyo, rangeria abamura aba obwate. Tokomanya gose mbagotomere onde, bakunie akake. Gose bono momanyeti ng'a ense ne ekegokora ime yagokire? Eh! Mbarenge mwanyigure. Onye gotagete oramenye ake, naende banto mbakong'aina ritang'ani reta omokungu onde. Eh, intwe okomanya buna orarengererie, eke ne igoro yao. Gose bono? Ee, naroche omogaka onde rimo gochia seito tari gocha aa, akareta omokungu ati, abana baria chinyomba chiarenge obonyansi agatiga akabaa pardon, akabatiga, akabatiga pi. Bono akagenda moino aa ase nyakerori are. Kabera oo miss, bana baria bakaisoma na omochando, bagasoma na emechando emenene. Echaye eria yabo egakina ekaba emete, orarusie okore ng'aki? Chinko. Lakini moina echaye egotorwa okora nkericho lakini tari kericho. Etorire buya, torire buya. Ngaki eyemo omokungu oria bagachana na omogaka oyo, baga batigana ake airana, batigana ake airana. Abana baria Nyasaye akabakonya bagasoma bakaigwa, omanyete abana mbare notatwara besa bakoigwa esukuru, abana mbare batari koigwa esukuru obaiyete esukuru enkong'u, Esukuru egoeta na baria bagokora ng'aki? Abana nabo bagaeta, bagaeta gaki buna nkobaeresa. Abana baria ekero baeta enyomba eria yabo y'obonyansi ekagwa guka ekagwa enyomba eria ekagwa gotira pi, omanyete enyomba nere eko ekobochoka pi baka igoro, yaani otanya gotaka TV. Mogoikaransa iga mwabe TV ya free, free FM. Mogotengera. Ekero abana baria baeta, Nyasae akabakonya, oyomo akaba efetenari, oyonde agaeta akaba omwalimu. Nigo baikire barenge. Abana abwate esita, enyomba eyende atigete, karete oyo. Oyonde Nyasae akamokonya akaba omoengineer. Nigo baikire barenge. Na oyonde okana Nyasae akamokonya, oripia obogisi igoro aa. Umbu. Enyomba eye y'obonyansi eye egachaka korosigwa, egachaka korosigwa igo igo ne ribati gose permanent? E- egworo ekabekwa omogaka oria ogateba ng'a inche natete bore igoro, inche nkoirane bwane. Omochie oria okaraba, okaraba, omogaka oria agacha agatagora ebinto biria abetete goika goika agateba ng'a abambwane bore mombokanire ng'aki? Mboigwatu. Igo ngotebi binto ominto, Nyasae akorende, akoe chisemi na obong'aini buna okomenya na ekegori eke. Ekegori eke gokerenda buya ngekoragerie, kegokorageria buya. Na goetania ase onsi, omwanche Yeso nenkoro yao, ne chinguru chiao, naende rituko ndiri torakonyore binto ominto togotebia amang'ana aya amanene. Monto takong'aina ng'a toikoigwa bono, goika oigwe, goika oigwe na amaiso kora ng'aki? Rora, abanto ng'a ng'a akwerete are korora, ng'aki orakorore ekero okoegwa ebesa, ekero ogotebiwa amang'ana tokora ng'aki? Goika otegerere na korora.